Twĩ o ngewanĩ kũkonea maũndũ ma bodaboda, nĩ kana ĩtambya ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ya kũnengane mwolooto wa kũtwaĩĩw'a kwa mũsako wa atwai ma tũmota na kũandĩkĩthw'a ĩngĩ vaa Kenya no yĩendee na kũkĩlya kĩmbĩ kwa atwai ma tũmota, vala amwe kuma sokonĩ wa Kibwezi maweta nĩmeũkũnĩka mũno kumana na kĩlungu kĩnene kyamo kwĩtha mate na mavalũa ma kũmetĩkĩlĩthya kũthũkũma wĩa ũũ. O na ũu wĩ o vo, atwai aa nĩmakumbatĩlya ĩtambya ya kwĩyĩandĩkĩthya ĩngĩ, mayasya nĩyĩũmatetheesya kũvathũla amwe moo ala methĩĩtwe na mĩtuo mĩthũku, ĩndĩ menda silikalĩ ĩmanenge ĩvinda kwosa mavalũa ala mekwendekana. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩtambya ya President Uhuru Kenyatta ya kumya mwamũlo wa kũtwaĩwa kwa mũsako wa bodaboda vaa nthĩ ya Kenya, na andũ onthe ma bodaboda kwĩyandĩkĩthya ĩngĩ mbya na mũvĩa wa ũkui na ũsũvĩĩku malelũnĩ wa NTSA no yĩendee na kũkĩlya kĩmbĩ kwa atwai ma tũmota. Vala ĩtambya yĩĩ ya mũsumbĩ yĩsukumiwe nĩ kĩko kya kyumwa kĩvĩtu vala atwai ma tũmota manavamĩie kũvikĩa kumya ngũa mũndũ mũka ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, amwe ma atwai ma tũmota meyumĩlya kwĩkwata mbau. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, mendekethya manengwe ĩvinda yĩasanga kwĩyandĩkĩthya kumana na ngalama ila ikũkany'a na kwĩyandĩkĩthya ĩngĩ mbya. Mũsumbĩ nũneenie kyu, lakini aneenie nĩ kũthata. Nũndũ na wasya kĩko kyu kĩkiwe kyo ti kĩseo. Lakini nũndũ wa ũthatu wake na kĩla wonie kĩkĩkie, nũthatie na aneena kyu, lakini kĩla tũtonya ũmũkũlya nĩ tũnengwe ĩvinda. Nũndũ yu kũregister upya ĩngĩ, mela ũtũnenge ĩvinda. Nũndũ yu makatwĩa tambĩe kũregister. Ve andũ me vaa mate na ũkwati, na kũthi kũregister ĩngĩ, wĩtha wĩthĩe na insurance, wĩthe na license, ũlike sakonĩ, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Ti ũthũku, nĩ nzeo. Nũndũ yu yaatĩĩtwe nzĩa ĩsu kwa kweli, wĩthĩe yonthe twakwatany'a lainĩ ũmwe. Lakini matũnenge ĩvinda. License ĩĩ nĩ ngili ĩkũmi na kĩndũ, insurance nĩ mbesa mbingĩ. Keka mũsumbĩ akatwĩwĩa ũtei, at least ũkethĩa tũkamantha o isa mũmbola, tũtekwarakisw'a. Nũndũ ĩno ĩla ũnaumisye orders, kĩndũ kĩĩ nĩtũkwarakisw'a mũno na tũsyana na tũ andũ make. Na twĩthĩa takosa vandũ va ũya ĩla tũkwambĩĩa ũsembany'a andũ aingĩ meeka kũsyoka ũmĩsyo kũya mathokonĩ. Ĩtambya ya kũtwaĩwa kwa mũsako nayo, na ĩla yambĩĩsye mũthenyanĩ wa wakelĩ, nayo maiweta ta yĩendee na ũkũna viasala syoo o mũno. Kumana na mbee wa nusu ya atwai ma tũmota na ala methĩawa sektanĩ ĩĩ kũlasimĩka kwĩkala mũsyĩ kumana namo kũkosa mathangũ ala maĩlĩte nĩ kana kũtwaĩĩsya viasala ũũ. Mwĩao ũsu umisye nĩ mũseo, lakini wĩtũkũna mũno nũndũ tĩlea kwĩvitha. Twĩsa kũface asikalĩ mokĩte ũtũkwata nũndũ definitely tũkwatwa nũndũ tĩna license, tĩna insurance isu. Na tĩvithĩte ũu nayo nĩtaasya ũkwati witũ nũndũ nĩvo tĩkwataa, nĩvo tĩthasya family sitũ navo. Na wĩthĩa tevitha nayo andũ ma loni namo mekwambĩa ũtũmantha matũvene kĩla twĩ nakyo. Wasisya andũ ala mathũkũmaa kuhusu bodaboda na andũ aingĩ mũno. Nĩ ta 70% ya youth aingĩ Kenya onthe mathũkũmaa wa bodaboda. Kwoou kwasya bodaboda kwĩkĩa mĩao mĩkali nĩ ta kũmaanisya ti ya nthĩ bodaboda mũsyĩ na tĩkosa wĩa. Vala mayĩyĩia ũtee na kĩko kya nyamũ kĩla kĩnatwaĩwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, atwai aa ma tũmota mendekethya myamũlo ĩla ĩnanenganiwe nĩ President Uhuru Kenyatta ĩithũkũmĩthw'a. O namo manengwa mwanya wa kũmavukusa amwe ala me katĩ woo na ala maendee na kũmanangĩa wĩa ũũ ũmaiĩaa lĩu mesanĩ. Nĩnĩkũlya Mũsumbĩ witũ Uhuru Kenyatta atũolele na aikũnanga ngoo ta tata wa nthĩ ĩno, aeke andũ ma bodaboda, nũndũ tũineena ũla ĩw'o, andũ ma bodaboda aingĩ moo na ala mekwĩkala budget yoo ya kĩla mũthenya, mũndũ aũme aa nĩmosie mota sya loni, na budget yoo yĩthaa yĩ kũĩva silingi 350 kwa mũthenya loni. Kwoou kwa Mũsumbĩ witũ, nyie naũvoya woo ũla wĩw'ie ta mũsumbĩ wa nthĩ, o ũtũleelelya, nũndũ o naitũ nĩtweetya ũekeo, nĩ kenda anake aa matonye ũsyoka wĩanĩ, maendee na kũĩva loni, nĩ kenda ũmamine na mĩtũkĩ na maisha moo maendee. Kĩla kĩngĩ, tĩkĩnengwa mwanya andũ ala tĩtongoesye i bodabodas leaders, tĩnengwa mwanya wa kũtũma andũ mũsyĩ. Andũ ala matekwelewa no wa bodaboda tĩmatũme meka ũtwanangĩa ĩsyĩtwa, tĩkĩsa kũregister syĩndũ ii wĩthĩe nĩtathĩa, tĩtiwe andũ ala makwelewa nũwe. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala atwai aa ma tũmota maendeea kũtũla mũtĩ kĩko kĩĩ kya nyamũ, maiweta ũsu tiw'o mũtuo woo. Ndilivotia Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Kennedy Mũlinge.